Үтүө күнүнэн күндү Соморсун нэһилиэгин олохтоохторо! Эйгитини барыгытын бу күөх маайынан, үлэ уонна эйэ бырааһынньыгынан нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан, депутаттарын сэбиэтин аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Билиҥҥи өттүн бу пандемия кэмигэр аҥаттан карантиммыт биллэрилиннэ. Онон барыгытын нэһилиэк олохтоохторун ыҥырыам этэ бу санитарнай нуормалары тутуһаҥҥыт, масочнай режими тутуһаҥҥыт бары бэйэбит доруобуйабытын, чугас дьоннорбут доруобуйаларын харыстыаҕын диэн ыҥырыам этэ. Уонна бу күөх маайынан дьэ сирбит харааран эрэр, онон субботнигынан дьиэбит таһын, олбуорбут иһин барытын үрдээх көхтөөхтүк ыраастыаҕын диэммин оттон ыҥырыахпын баҕарабын. Уонна бу күөх маайынан ыҥырыам этэ барыгытын бу улууска биллэриллибитин курдук дьиэ кэргэн экономикатын сыла биллэриллибитэ. Онон бары дьиэ кэргэҥҥит экономиката көдьүүстээх буоларын туһугар оҕуруот аһа буоллун, скороспелкалар буоллун, куурусса, кролик буоллун барытын туһанаҥҥыт дьиэ кэргэҥҥит бюджетин хаҥата турун диэммин ыҥырыам этэ. Оттон быйыл бары билэрбит курдук биһиги республикабытыгар доруобуйа сыла биллэриллибитэ. Онон биһи маҥан халааттаах аанньаларбытын барыгытын бу күөх маайынан уонна бу сыл буола турарынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕар этибит ии ыарахан үлэҕитигэр ситиһиилэри балыыһа үлэһиттэрэ барыларыгар ураа табаарыстар! Онно өссө түгэнинэн туһанаммын эҕэрдэлиэм этэ тэрилтэ үлэһиттэрин, тэрилтэбит үлэһиттэрэ бары урукку эбитэ буоллар билим манна субботник баа буолуохтаах этэ. Бары көхтөөхтүк кыттар этибит. Аны билигин пандемия буолан хас киһи биирдии бары бэйэтин дьиэтин таһын олбуорун иһин барытын ыраастанан чөл туруктаах уонна ыраас олбуордаах буолуоххут этэ диэн тыл ыҥырыахпын баҕарабын. Бу курдук барыттан ыарыыны билиммэккэ, пандемияны ылыммакка бары биир сомоҕо буоламмыт үлэлии-хамныы туруоҕайын уонна туруоруммут сыалларбытын бары ситиһиэхпит диэн тыл эрэнэбит. Барыгытыгар баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, туругурдун эйэ, туругурдун үлэ, туругурдун күөх маай. Ураа, табаарыстар!